Ah. How far now? How far? I don go find you for your side. I know, as I no see you, I say make I just dey go the rally straight. Ah, oh, you dey follow join body for that rally? Ah, yes now. You know that man wey dey contest now? E for my place. So I dey go. Na him I dey support. Na him I go vote for. Wait o. I no get right to say vote for this or don't vote for that. Before, na my decision now. I know, I know. You say now, be say because na from your tribe, na why you wan vote for am. Yes now. But wetin you dey try talk now? I no believe say people still suppose dey carry this mindset up and down, dey waka. The level wey we dey for Nigeria now, the stage, the critical stage wey we dey for Nigeria now, people suppose dey vote based on competence, not because of tribe. Okay, make I ask you one question, abeg. The small business wey you dey run, no be you dey always dey there now? The person wey dey there for you na from your tribe? Gbogbo wọn handicap. No. No be from your tribe. Why you come carry the person put for there? E sabi work o. Ah, and e dey very, very agile and proactive. Very proactive. E dey deliver. E no get wetin you go tell am make e do, make e no do am. That means say e dey competent. Yes now. Now, na the same thing we suppose dey do for Nigeria, our country. We need to begin to dey treat Nigeria like our own business. Like you talk, you put person there because e no dey steal. So we too, we must vote for person wey we know say no go steal our money. Person wey be say dey active, person wey dey proactive, wey go do the work well, serve the people of Nigeria, because na the work wey our leaders take be that, to serve us. No be say na my tribe. No. Remember o, the pledge wey we pledge to Nigeria, na I pledge to Nigeria, my country. No be I pledge to my tribe. And until that one change, na Nigeria me I dey for. So make we reason this thing well o. Na true you talk o. Because e be like say now I go vote am because him for my place. When I know say another person wey dey competent dey. No, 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 no. Ah, no, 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 no. We must vote wisely.